Saluhut parhalado HKBP Bonanginda Pasahaton, selamat hari Minggu madihamu, amanginang, remaja, naposo bulung, nama dohoti ibadah parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu, amanginang parhalado nami. Hurian itu hatta nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji tuhata, di Minggu pasapululimahon dung Trinitatis, topik ni mingguta, sude ditopa marhite Kristus, atong sian nasa roha dohot hapor seaon, tapasangap matuhani, tapuji maibana, marhite namarede sia bukuede nomor 152, o Tuhan Yesus Raja ni sudena. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang terbahen hami mambahen manang aha, molo soho dongan nami. Dibaheni sailehon marihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lo moni roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Matangihon ma patik ni debata, patik palimahon sahatu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudonatorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehova debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahana atong rak mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naubar tu patik ni. Amin. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, citopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akkanahu ulahami marhite sian pangalausion nami di patikmu,
Ima marhite sian hatutu tubu-tubu di rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo na uhum hami alani dosa nami. Alaina tarsol-sol bagi dohami nuaeng alani. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda. Na pinarbaga bagam dia kana prosea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kana gabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobuson ni namarhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bahen ha bangsa parasian, marhite-hite ha porsiaon di mudarna, asa ngapon madi debata na digijang. Tabuka mabibelta tajahama turpuk epistel di minggu sadarion imanatar surat di buku pesalmen biddu 140 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 14 tajahama marsikat sorin. Tikting mandokon langit dohotano mamuji debata. Haleluya. Puji ma Jehova hamu aleaka sian banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang.
Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang aka namar sinodang. Ikon pujion nasida magoar ni Jehova, ai madokon ibana jadi tartopa ma nasida. Puji ma Jehova hamu ale aka nasiat tanoon, aka binatang ni laut rodi sude aka lung. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean, hamu ale hau aka namar parbue rodi sude hau aras. Hamu ale aka raja ni tanoon, dohot sude aka bangso, hamu ale aka pangarajai, rodi sude aka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida magoar ni Jehova, ai sasada goar naido natibul, di atas hamuliau naido tanoon dohot aka langit. Ima sahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Tidakon maha proseau tai, songon nahina tidakon nidong atta saha proseau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, iro ama perguna suatu dosa, na tumapalani. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasa sadai.
Au prosea di todi parbadia, jalan dong sada huria dia, huria anak Kristen akan badia, doa yang sandosa, doa yang ini mando, jalan maluso dari neraka mati, doa yang luar masuk surga. Tapuji Tuhata marhite kur punguan kur ina Kamis. Tatangihon ma tikting ni huriata. Kuria nani haholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, tonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggon, ima minggu 28 September 2025. Guarni minggu tasadarion ima diguari minggu pasapululimahon dung Trinitatis, doh topik today ditopa marhite Kristus. Ruas natamba, memuka di hari sadarion, Minggu 28 September 2025, gabe ruas ni huriatama, ima keluarga Amang Roidon Hutajulu, Inang Mayanti Irene Borusilitonga, Nasida Rosian Ruas HKBP Semper, Resort Semper Distrik Walu DKI Jakarta. Tonari Nasida Maringanan di Perumahan Medang Lestari, Blok D Tolu B 52 Medang, masuk Wek Efrata.
tatangyakon manasida asagabi ruas na mangulu di huriata ruas na tamba nunga di patandahon di parmingguan manogot pukul 7 WIB. Parpunguan guru pangajar dohot na toras ni parguru malua. Di hari sadarion Minggu 28 September 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do acara parpunguan guru pangajar dohot na toras ni parguru malua tahun persiajaran 2025 laho membahas tu persiapan akhir parguru malua tahun 2025. Pertangyangan WIB. Di hari Rabu, 1 Oktober 2025, masuk pukul 20 WIB, di Patupa Huriata ma pertangyangan WIB ima di WIB Jerusalem, di bagas ni keluarga Amang JF Sinurat, Inang O Boru Harianja, nama rianganan di perumahan Dasana Indah, Blok RB2 nomor 5 Bonang. Di WIB Efrata, di bagas ni keluarga Amang TH Gultom, Inang R Bor Simanung Kalit, nama ringanan di perumahan Medang Lestari, Blok B2 G2, Jalan Alam Eloksada Medang. Di Pangido tu sude ruas ni huriata tarlumobi na adong di WIB nabe asaria mandohoti pertangyangan ni. Tikting pamasu-masu parbagason. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma ima Aldi Ronaldo Manik Sihotang, anak ni Amata Jampi Mende Manik Sihotang, tubuh ni Inata Nurmida Borusinaga, nama ringanan di perumahan Pesona Karawaci, Blok C Tolu nomor 24, Tangerang. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, WIB Jerusalem. Dohot Orwana, Winda Silaban, Boru ni Amata Amsir Silaban, tubuh ni Inata Heneria Boru Sinambela, nama ringanan di Kampung Babakan Tengah, RT 01 RW 02 Legok, Tangerang. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, WIB Bethlehem. Pamasu-masuon naing di Patupa di hari Sabtu 11 Oktober 2025 pukul sia WIB di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Surat Parmahanion Sian Opui Eporus HKBP. Surat Parmahanion Sian Opui Eporus HKBP di Jahaon di ujung Nititing. Sosialisasi keseragaman Pakobasi HKBP. Sosialisasi keseragaman Pakobasi HKBP di Pasahat Uluan ni Huriata Dung Sipul Manjaha Surat Parmahanion Sian Opui Epurus HKBP. Pilihan khusus. Di hari sadarion papungu pilihan khusus dohita tuha perluan diakonia sosial HKBP Bonang Indah na di Pasahat marhite amplop pilihan khusus nang di Pinarade ni Huriata jala di Pasahat tu kotak pilihan di tiki pilihan paduahon. Selamat ulang tahun. Parhalado rabdohot ruas ni Huriata Pasahat ton selamat panjang umur gok las ni roha masude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 22 satu tanggal 28 September 2025. Kata ni tuata sitie pota imana tersurat di Matius 11 ayat 20. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat asahu pasonang hamu. Akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe Koi mata jaha di file na naung di Pasahat Huria marhite WA di Ganuk WIB. Saldo pembangunan pertanggal 10 September 2025 ima 11.067.268. Penerimaan ima 566.000.
saldo akhir pembangunan pertanggal 26 September 2025 ima 11.633.268 rupiah. Saldo ni huriata pertanggal 27 September 2025 ima 1.107.180 rupiah. Surat pastoral Epurus PA Raja Tarutung 26 September 2025 nomor 135 strip L8 strip Sia strip 2025. Hal surat pastoral Epurus di Minggu Ekologi mandapoton na pinasangap amanami inanami ruas dot parhalado ni huria Kristen bata Protestan di ingananmu nabe. Asini rohama dihamu dohot dame nasian di bata ama dot sian Tuhan Yesus Kristus. Ditotopon huriata do hari Minggu saderion 28 September 2025 nagabe Minggu Ekologi HKBP paritean ni huriata maka mulia tehon panopaon ni debata di langit tano dohot nasa isina tongon na tersurat di sada Musa sada ayat 30 sada tungi ditilik debata masude nati nopanai jadi nunga denggan situtu alai nungalam sega akan nati nopai alani hatakangon dohot hamukuson ni jolma dohot kooperasi manang perusahaan nama negai jala mengeksploitasi alam nama korhon tu krisis dot kerusakan alam. Nunga godang masa bencana alam alani krisis ekologi isarani tanah longsor, banjir badang, dot perubahan iklim, nama mbaen mange jala marukil aka jolma, pangisi ni luat nahona bencanai. Tarjo dohriata, hombar tu konvensi HKBP 1996 bindu 5 hal kebudayaan dohot lingkungan hidup. Lau menjaga panguluhon dot pauliulihon akan natinopani debata merawat ciptaan Allah asaboi jolmai dengan mangula ulaonna ipas jala mar sonang-sonang jala ta'alo do akka usaho nama negai lingkungan perusakan alam marhite na manabai hau ditombak manang harangan dohot makalitoi aek pencemaran aek dohot awang-awang pencemaran udara nang aek panirisan limbah namarisi racun sian akka pabrik nama negai aek si inumon pencemaran lingkungan dibaheni kusosoi hami masude ruas ni huria dohot parhalado asa parsi dohot pauli ulion nati nopani debata merawat ciptaan Allah marhite na menjaga haulion dohot hayason di halaman ni jabu dohot lingkungan ni gereja sungai tau dohot mengurui sampah plastik taharikoton ma nang namanuan hau dohot akka bunga-bunga pe namamboan haulion dohot hahisaron tahasau malhon ma ngolu nama rasa bamon jalan na toktong baka mulia tehon dengan bahasa ni debata saya di pasu-pasu debata ma nasa ulahon dot pambahenatta na dengan dot pauliulihon dot panjagahon akan natip tinopan ni debata asa sude jolma dohot akan tinopai rap memuji debata pasal men 148 ayat 1 saat 14. Selamat merayakan Minggu Ekologi debatama mandongani hita tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan. Tongoni matiting huriata di bagasan mingguon
Tiba-tama nama masu-masu hita. Tapuji Tuhata marhite kur bunguan kur amasion.
Huria ni Tuhata, kita nasa Huria, na romar pungun waeng di bagas joro na pinerbadian ni Tuhata. Obartu aka kesepakatan di persermonan ni Parhalado ni Huriata di Hamaka Amanginang, totu mulo hupatu pahami aka bimbingan pastoral nang mamulus yan aka persermonan may, natabi dang busikop. Jala piga-piga hal na naing sipatu paun nami, si pandaron nami, songon uluan ni Huria HKBP Bonang Indah, di sosialisasi keseragaman pelayanan HKBP. Amanginang, tutubolo hupa darhamion, siap buku panduan keseragaman pelayanan HKBP, nang na mabain patubu ajar ne baru daun. Allah HKBP selalu dipai baru do obar tuaka zaman na iko memang mersiadu tuaka na dengkang. Alani tamasi tutuhi tamadok mauliate tu debata amani Tuhata Yesus Kristus. Naung pasu-pasu tu hita ragam ni pasu-pasu partodion siap banua gijang di bagasan Kristusi. Amanginang para jumido partording ni pakobasio di Huriana HKBP ganup inganan ragam do aka ulaon. Dia mai di Huria alai sada do Tuhan. 5 di sada Korin 12:5 di dode. Alani di buku na met tabereng di layeron met do bukon adong sipa adaron ni Komisi Teologi HKBP di son ono pulu butir keseragaman na disagi may 10 ponggol na marujahan sa liturgi dokumen gereja. Sanima disagiyon di Hamaka Amanginang nang mamulus sian Sinode Godang tahun 2024 jala haputusan di Sinode Rapat Padita tahun 2020. Sonahodok kami kaamang dang nagabi patubu ajar ne baru manang kitab ni na mangadu keseragaman sabing. Alalahu maulahon khobar tu teologi ni HKBP do hita paulihon akan nabadia ima ruas diganup pakubasion ni Huria. Marhite aka naposona. Alani bolo hupadarhai penona kaamanginang agia ma marhite buku keseragaman non lam tarpasu-pasu sa dok ruas ni Huriana. Lastaboto ma osong ni do HP tod dini HKBP. Nasa lilingon tutu adong naong diulah HKBP dung masuk tutu logiana di pahobar tu agenda ni HKBP tutu adong di padasip hobar tu aka namasa di aka arina parpudion. Sananima aka amanginang di 10 tolu ponggoli aringot tu parmingguon padidion na badia ujumasa padidion na badia na nihipu padidion na magodang parguru makatidakon haporsyaon pabagasom pang perkawinan ulaw na badia mananom na mate agenda sekolah minggu na mardomu tu musik doh edde di HKBP pertanyangan lingkungan wik na mardomu tu baju tohonan tangiang pelean ima sisa 10 tulu narong dison. Amanginang tutudak sude padaron nami di permingguan tahun. Adong do horong ni Parhalado, tutudak pula pasahato di horong ni ulaw niya ka Parhalado. Nungaw pasahat namin no ni, jala mardal do paka persermonan, lau pada sipon, songol dia do parageda, songol dia do mangulo permingguan, songol dia do mamakai baju tohonan do akalan na asing. Nuaeng nahubadarhami tu aka hapurluad di ruasma, di bagas joroon. Na parjoloma, permingguan. Ramotan ni parageda masudina mardomu tu paragedaon mempersiapkan seluruh yang terkait dengan liturgi. Diboto sude edde, logu dohot iramani edde. Mula adong si pagogo suara, pengeras suara, ikut jolo paresona masude na mardomu tu si. Asa unang magogogu manang itu, unang gabi partuktukan tu si pareon ni aka naupikisa. Tuturi bayrak kaamanginangon tu sude dang holan perkotaan.
Di huta-huta pe, neneng dohonon dari son, ikut persiap poma. Mulu hita, paruahon ni mulu misalna, asa aka para kenda sona mata paseribu nakin, itu ripare soy mana. Wahado tiang imikon. Sutungku tiang miki kijang sima jujung, habe, tersongoli marupani i. Di aka pangaradio ni, asa unang gabe, batu pertuktuhan. Ima na berjolo di parmingguan. Na marulut di parmingguanon, di patorang di poin na papituhon. Taringot tu akar ruas na terlambat. Terlambat bongot tu parmingguan. Si jamot tonton ni parhalado masa unang bongot akar ruas na terlambat saliling potum patik. Panapotion nido sa epistel tu bagasan parmingguan ni. Dumengga matiki edde nasida bongot. On ngatung macai ulion nasa lingon ala nunga siya pintu utama kita ba on perhubas hari tauma na majamot toni ala adong do saya hudul si una pada saat nakin natadogi masuk akan mengganggu aka naung tijang dohot nama dohoti dipotum patik panopoton di dosa ala tiki edema menghantar nasida masuk tu hudulan. Na mangihut di poin na palualuhon siya parmingguon, yageda HKBP naong pinebaru tahun 2020 sada. Omay di hamak kaaman ng hutyo pamion, yang disurat to disob betangiang nahohom, hati hamanopoti dosa. Dumutusi, hopartu haputusan ni Rabo Padita hatopan 2020 tulu, dang si pamasaw be partikian nahohom, ditiki manopoti dosa doho baga-baga. Imanakin nata praktek ko ni. Langsung praktek, kalaupun sekarang sosialisasi. Patugulang kusuk-kusukun. Tabo namang pandita nami na buliban musi angon-angon. Dang masalah tabo manang sudabo. Tabo dudung na bariban. Damo kigabi pa uti-uti tatu bariban rupani. Alani, sedia do dasar ni. Mungkin ni sodo lebih gudang dohon nami. Tapi gedo jamita dia katikin salpo taringot tu anak namago. Ya, di Lukas 5:20 dok. Jadi hehe maibana manopot amana. Alai daudu pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asima rohani i marnida ibana. Hatok maditomu di haul jala di ummah. Senia kaamang dasar teologi, dasar ni ayat Alkitab tidak ada delay. Yang adong dituda. Maka di sinune godang dan di Rabo Padita hatopan di tahun 2010 disahkan ulang baik di sinode godang 2024 pengakuan dosa kita tidak lagi ditunda. Dang adong BED na angon-angon karena anugerah pengampunan itu tidak dapat ditunda. Itu dasaran di hawa kaamanginang. Mulo di haul amanai ima anak nama goi. Tentu tabir yang disi bodoh mati tidak dan lagi ada orang so di haul. Jawabannya bui. Ala tabirin disi kata urgen, kata cepat-cepat. Tuhan bergegas, itulah tindakan Allah terhadap orang yang berdosa. Sani maha perhatanna, asadang adong bedilei, dang adong bedisina angon-angon, tetapi langsung disambut. Ido sata dok, dia keparagedero panidokon, muda amat tasitu aparagedero madok, hasangapo malibatan ada gijang, pitero merus madok, ima tersongonima para teknik, jadi dang adong be. Pemain musik juga merasa nyaman dan ikut juga menikmati pengakuan dosa. Dang adong be ede nangon-nangon. Mebirau tiki nangon-nangon ini memang meragap bodoh hitam dohodok, bodoh hitam memang menghitul lagi, bodoh hitam marningok dosana, ipe bulu diingok dosana. Jadi songni marupani asa boy tak pakilalahon nakira taboto do anggura huwegi nakin bahasing song dia rina om jawabanna. Jadi tidak ada delay karena pengampunan itu tidak akan ditunda, itu cepat untuk dilaksanakan. Lima hatorang atu syakama. Nah mangihuk ma di parmingguan di poin 10. Di agenda HKBP naung di baru hapeahan nikor ima dukko maka tidakon hapor syaut adorang so tikting doho dukko tikting. Dumenggam malisi hapeahan di akakur alai diaturhon sa boy-boyna unang mapola lubi siat tolukor di bagasan sada parmingguan. Asing ma molo parminggon na khusus isarana pesta huria. Ope nga tabaynon. Alay na pada si pemahami. Ini tidak bisa ditawar-tawar. Telesodo inang situa boru Raja Gukuk sebagai Dewan Marturia.
bahwa huria ini sudah bagus, sudah pada sip sudah ke ulau ni, alani saboy-boy nama pola lobi tulu. Jadi ini akan kita lihat perkembangannya. Harus kita tunduk kepada aturan yang dibuat oleh HKBP secara khusus Dewan Marturia diaturhon. Mulu nunga diaturhon uduk mahita kaamanginang. Ala aturan ini mabeding gadwe. Asing ma mula dong permingguan na khusus. So, pesta Gutilota di bulan Oktober itu asa una paguda kuah kakur alamar pesta dohina ya direkomendasikan ada 3 kor. Kor ni seksi perempuan, kor ni seksi ama, kor ni remaja na po sebulung pas. Dan gak bisa dong kor rupani ala korina kola malang waktu sampai 15 menit misalnya. Oke, jadi tapar rahab mai uduk mahita tu persagina mulu diatur kon seksi musik. Ima taringot tu permingguan napala ikon sibotota. Namangi hukma. Taringot tu pabagason mabahasa Batakna. Pabagason perkawinan. Eko sipatu pau do konseling pranika tu ganup calon panguli dohot oroan muatan ni walu hali konseling. Muludang terpatupa sikop merhite onsite. Alani luat manang inganan nama caidao naboy do dipatu padi bakon seling pranikaon merhite online. Oma alanya ka covid na Juli gabe dipakai huria ma secara online ala walu hali konseling. Totu dangi pola ando dibatik tinggi digan ini tanggung jawab kepada pendeta secara khusus. Nama ngihut napatupol honido nama jahon naskah partupoloni. Jahahon nado tu nanaeng panguli dohot nanaing orowani. Oma nungatong tapada sipon. Atapa masa di huriaon, mulutong tabereng dak kahurian asing, natong HKBP itu dalam proses mak. Jadi nama nguluhon sidang ido, nama jahahon di jahahon tu nasida. Mulu partupolonon nerahaku ngatung maca dengan tapatupa. Nama ngikut prosesi di dohoti panguli dohot oroan rapon natoras dohot keluarga nadumonok ni panguli dohot orani. Saboy-boy na si pasidingo do rumang ni prosesi na masilehonan siya suhut parboru na mga leho buruna tu di bagasan prosesi tu panguli manang su paranak. Ala anak dohot boru di batasa diri na sida rajuman di tonga-tonga ni huriyai. Opinuaeng dakpolah wotele rahi hadong di huriyat tosoni. Tai pa hirai pataru jo buruna isambu paranak. Kebetulan dengan orang masuk tiki mungkin ini artinya mungkin dari luar atau dari mana itu harus ditertibkan. Alana kang akasong gereja nasik kita manuman meniru-niru daksi na meniru-niru HKBP, tapi dia punya dogma tersendiri. Las di pasikokma di nomor 34 sikokma hola panguli doho oroani rapon keluarga na prosesi. Sopola di uluhon parhalado manang parhobas. Umat to, ang kakahuria dope, di julu museng masih tuai menu agenda, bayar situ ay marupani saya membuat dalan. Ba piri museng dope kan, ba melihat ma, ope di pajabok ma, sikok ma hola panguli do orani raport do keluarga prosesi. Unang bi di julu ni. Alaeng ko parhubas ngaturboy dilanggatan non lahu manubu buladong MCP itu sangat baik. Hima tarengotusi. Nomor urut di slide na bawa paton oleh 5 do slide ko. Nomor domu tu musik dohot edde di HKBP. HKBP marhite sinode godang do nama Tuhan rumang ni aka edde sipakio di para gedao di HKBP. Ala di bagasan edde do di surati HKBP hapor siauna. Molo di pamasa song leader dada laho patida mana mewakili sudi perminggui nasida marede tu debata kok do iko sisada paredir sudi perhobas ni edde do ruas ni perminggui holan mangrupi ruasido nasida laho marede asa molo nunga dengan paredeo ni sumuruk manasida sian si pagogo suara ni edde mikrofon masukna akan nama kubasi musik denggama di piakon nasida luhut akka hatani edde itu bagasan musiki secara harmonis. Kepada si pai maka amang
ala di bagasan ededo di surati HKBP hapor siauna. Mohon diulang kepada slide yang keempat. Ala di ededo di surati HKBP hapor siauna. Amanginang nungata coba ede bahasa Batak bahasa Indonesia dan hulasa buku nyanyi yabe. Tapi buku nyanyi dipakai HKBP do, ale anu ngaka prosesna. Adong guna soal pada dasip bahasa Batakna, ujungna kami sebagai pendita laho patu pahoni aka ede na talup. Adong do sa buku nyanyian napas aka todini ede gebeta bereng main-main bulu merminggu hita di jam 7 di bahasa Indonesia ngadong kining cumat pujian bagi sang raja buku nyanyian HKBP juga ada dan nagabeta tiada ahon. Lani dok ka amang song dia ka natapamasa dia ka rapo uhuria talumo di sodo amang natutu amang hutahayan tadi ngotu aka edeta ngamule tabereng akede adong not solmisasi nate ngahirabui tai hutoni mulai tema di tim multimedia inang buru jagukuk talumo inang buru sirait do aka dongan na di tim multimedia seksi musik nak pato pahoni song natabereng nak kita de honidang holan hata-hatana tapi juga sudah ada not solmisasina. Jala sonima nang aka pemusik. Nah, ngata pada sipon mulo tabereng nak mulu dipamasa song lir dada lahu patida mewakili sudi per minggu. Ada waktunya juga pemandu lagu menarik supaya suara jemaat itu kelihatan juga. Nah, itu. Dan gogo pulung rupani tapi tadi sudah nyaman, senyaman-nyamannya. Dalam pula perlu dihuria atau 2 pemandu lagu. Itu harus juga kita harus belajar. Alai molo adong go P2 tabereng di son berarti mungkin masih pemula yang itu harus didampingi. Nah, itu direkomendasikan Inang Buru Raja Guku sebagai ketuan Dewa Marturia. Saya ada mak, memang mulu sobo itu mana didampingi mak. Berarti mulu 2 mana na pemula mai mulu tabereng di sona ka amang. Ala gereja tope macebel ge dak pula perlu rupani igabe 2. Songoni pesta kutilon ngopek ka rekomendasi ala pergununganon na bulahan amak benar rohani Pak Nasaret bahita dok tapi betulu sakita pemandu lagu tidak bisa juga gereja pebel gayedo bulut kutulu so nga sopit. Nah, artinya nasubudu adalah pesta huria ya direkomendasikan 2 cukup. Unak pola pata di hurupani tulu pe sada pe asal marupani dengan suara pemujioni ala holan memandu do bisa ditarik kembali untuk harmonisasi nyaka lagu. 5 taringot tu nomor 2 musik lam tudingkan namai mulai tema di seksi musik. Na parpuri omana parpuri tangiang pelean nasa pelean na pinapungu di huria di tiki pertangiangan di partupolon di pabagason manang pernikahan doh aka ulau na asing na ni hobasan ni huria rap di tangiakot di tiki parminggu godang ala parminggonido ina ni nasa ibadah para sobauta tu di bata jala sianido hita borhat bahin pelean na mangulu na badia nani halomohon di bata Rom 42 ayat sada madulo akan na somarama somarina dohot akan na mabalu di hapor sukon nasida uhut mangaramoti diri maralohon portibion unang marlidang Jakobus sada ayat 20 marpardo muat tuson akka amanginang itu oppe budak aka suku-suku. Tapi ini sudah melalui komisi teologi. Ada dasar-dasarnya yang itu bisa kita diskusikan di pertanyaan. Alai unokna molo adong pelian na pinapuni huriaon di tiki pertanyaan, tiki partupolon, di pernikahan acara doh aka ulaun na asing nani hobasan ni huriaon. Songo di pertanyaan contohna. Dang adong disi tangiang pelian. Maredde panutup langsung ma na merjamitai rak mahita madok tangiang ali amanawe. Sadi haruno tangiangi di tangyakon anombay perpuri. Ala ido ina ni persobaon ni permingguan ni HKBP. Ala memang dang adong dison aged dani tangiang di pertangyangan. Di si paulak mah. Jadi di acara minggu ima di tangyakon. Dang na dibuan misalnya sejauh ini amang putar-putar pertanyaan natari sada
Dang nagabe di buat situ ni prata peliani tulang kata no down. Ala ditangyak ko may hibul. Dang gabi buat rupani itu dari Yesus dia kapelia pertanyaan gila pertupulon pelia memasuki bagas daw. Alai di basada mai ditangyak ko may dihuriai di bagas sana sabi gui songon anom manutup hami mapai tangyang panutup. Ima amanginang mulut tungadong na kurang lebih bahuriope bodo anon kemungkinan ini kita sagikan pasahat tu kita marhite PDF ade tak sebu kita laho memiliki secara manual IP bolutung record nabu dia ka amanginang. Ima nabu si pasato dami tu kita aka amanginang. Ito nga tongan ka keterbatasan ni budu kita non lam dasip laho pamotohon. Na mangigut sian aka na adong nuaing di perminggu tahun dalam omara penutup sesaluhutna. Nunga tabereng nini kubasa ni amak ta parkaladu para tahun sekretaris bendahara huriata mobi amang tem 4.000 dohot inang situ buru butar-butar ima na adong nuaing di Bangkuta ima na di guarana ka amanginang kiris ya tinaon ngatok tabotok ka amang ini singkatan dari quick response respon cepat nung ata bereng disi bolang berengota acara sadarion boy may ta telusuri marhite alat Androidon. Alay ang nila bungai danggabi songoli danggabi di scan rupani marhite Google alay kung masuk gue bana tu barcode ni bengta ate. Wah, buru coba tu sonari? Boy. Oke. Jadi alani ta coba maju tu. Menyimpan oke. Tanau maju perjolo ubuka ma ala bengber ido cadok hagawipi pangulan nagotiki nunganongi totu anong madihita na niguaran na kiris noma abe tabuka nuang tabuk kay mana patongom ma tu hagabibi bonang indah tamerang masih hagai bonang indah Kris nungay babesi naksadia nang sadia picitota abe sude tabay majo contoh to daw nang ulak kata to ngay bedite ibu nang ulak kata ibe majo benna kan awe benna kuma alana saldut na kisadia amang pasaribu miliar alani setung lalu lur kamu na bahasa songoni tabereng kapengeluaran ni dang datu dia ade jadi tabereng nominal na kubaima 100.000 maju ate pinaoba 10.000 tahe 100.000 kata tok kuma bulu tungadong surat-surat na launching pertama Betong Guarda. Oke. Ya. Abe. Dilanjutkan. Peleboy di patongon multimedia majo tu HP-ku na luar biasa. Abe. Na dijul onado di live streaming, habere ngado habion inang baru purba. Oke. Nung tabay nakin, lanjutkan. Konfirmasi. Nung konfirmasi mana? Tentu mana kumapinna. Pindah nak pola. Satu boto aman no. 072228. Ya. Abe? Masuk? Habe rengat dong? Habe kan? Berhasil lo. Baru nih kamu na berhasil lo? Benar ulan lo ngangkat tong. Berhasil lo, inang bulu jago ku sudah? Sadia. Oh, ima. Ima mang teng naro hono ku gabe na mula sudi. Ala songoli ma mempercepat dui rupani songoli nang di multimedia
di seksi musik nakin ngari patu palisi. Ala jujur dua lahon dak sempat lamun duduk ko tangan nak. Bodo tok marhitei, bodo dung sidung pakubasion di pasahat dang ditangyak komeh. Do tami pe iparari nakin inde sadong dia wa ka amanginang. Jadi naruh aku ima bagian ni uci coba mai asang kapar ni ngotan bulotung hita ba 50.000 20.000 salugutna naruh aku cepak mai ka amang di sudi aka keterbatasan. Mau lihat gudang mak di para tahun ni huriata di tim multimedia secara khusus yang telah memfasilitasi na balokot tono di Bangkuta dohot na di Gijang nungadong aka amanginang nungadong iya tongma taparrohan ni mulut tungadong aka berkat adong aka naing sipasatota itu juga bisa mempercepat aka sipasatota tuhuriana di pasu-pasu tu hatta mahuriana ka amanginang di sudi nakin panorangioni boinoni pa tumu-tumuhon hinauli hinadengan parsebota soninang di bagasan scan warta jamaat dohot parhepengon di huriata asa lam tudengganna pamujioni marhite naong di patu pahaga BP lau patumu-tumuhon hinadengan hinauli apala di minggu ekologi sadarion obartu ekologi na parpurihian Didok nakin di bimbingan ni upui porus taringot tu ekologi tak pula tabay spanduk na dison alay di rohat na ganop ala pergunungan ope nunga asri marhitiaka pucut bunga na dinggan ala ni didok nakin di sini jahon ni amata situa sirait sampah plastik opera unang holas slogan unang holak tabigi hamin di per sermonan nguji hami ka amangin ang aupi ngobot tempat minupu. Walaupun kita masih sediakan di sana aqua gelas. Kita penuai kami perhalalu pe ngamulai patu pahone. Silakan membawa tempat minum masing-masing. Itu lebih sehat. Ate. Nah, itu lebih sehat. Ta uji maka amang. Unang hulan di hata di hita. Nah, sampah plastik ini, tapi kita pe, siahulan minum, tak boleh kumusik plastiki, itu mengurangi dalam meh. Sing maju bolo tu ngadong akau laun na maragam di sod, damu kimabun, pe, budo tong bututa, laho menjaga hahe pasot tatalumu biaka lansia rupania te. Kalau lansiokan, konanggona mohop, adong na ngali, adong na ngalia mohop, doakana sing asabui lam tu sehat nagajang umur. Atong pinasakma mauliate tu hita saluna horas madi hita amanginang pinasakma tu amang paragenda Tapapungu mapeliata marede hita sia bukuede nomor 116 ayat sada dohot udukna di topahodoau Basa-basa mi
Damen ini batana sumurung sian salihut naroha. Ima mangaramu hati-hati doho pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatani Tuhata nanaeng sipa husur-husurota jelas hangulu honota. Apalah di minggu sadarion di minggu ekologi na pinatupani hagabipi. Ima topik sude ditopa merhite Kristus. Tajaha jala tatangi humma. Iman tersurat di surat ni Apostol Paulus mendapaton huria Kolose. Biddu na parjolo. Dimulai san ayat 15 sahatu ayat 20. Tatangi humma sonoma didok disi. Sangap ni Tuhata manguluhon huriai. Ibadah dosuman ni debata na so taridai na perjolo tubuh sian nasa natinopa. Ay marhite sian ibana do ditopa saluhut na di banua gijang doho na di tanoon. Na tarida doho na so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gonggoman, aka parhuasoon saluhut na do ditopa marhite hite ibana jala marhapatean tu ibana. Jala di jolo ni saluhut na do ibana. Jala saluhut na ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi. Ima huriay. Ibana do permulaan nang perjolo tubuh sian akkana mati. Asa ibana perjolo di na saluhut na. Ay dito tuhon de batado. Naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogok naing. Laos marhite sian ibana do padengganon na tu dirina saluhut nai nang akka na ditano nang akka na di banua gijang dung di patupa dame marhite-hite mudar na sian silang nai marhite-hite ibana ima sahat ni turpuki. Dang apalah huboto manginang adong dope sanga partikiata dihita merenung
merenung sude perdalanan ni ngulutaon dohok mamereng akan masa. Nang apalah hubonto kita na adong nuaing di bagas joroon sanga dope adong partikiata merenung sude perdalanan ni nguluta dohok mamereng akan masa. Allah hubonto kita adalah orang-orang yang super sibuk. Ya. Super sibuk. Bahkan saya hira hurang ari. Ya. Saya juga merasakan secara pribadi juga lima Tuhanon sadari adong seperna manang adong bonusna jam ni. Alani sibukna. Alai tapuji matu Tuhata dan dipalawasi. Alas super sibuk kita, alani sibuk na hita di samping sibuk gudang akasi pikirata. Taringot tungulon, dohot boha hita tujulu. Pasti doi. Alana olodo jolma, alani gudang ni si pikiranna, alani panosak ni akka kesibukan, alani tekanan-tekanan hidup, dabe saya terus maibana, terus sibuk di kesibukanna. Tapi yang diboto saban. Tapedang be di jamoton hahi pasonna. Istirahat juga tidak diingatnya lagi. Lalap di akka perlalapan. Adong na sangat sibuk. Adong na tenang-tenang. Kotu dohonot tama. Dang adong be sangat tiki mengevaluasi. Alani sibuk na nakidang adong betiki lang mengevaluasi bahkan merenung sejenak ahana masa doh naung masa di tengah-tengah ni pardalanan nguluta mamereng aka pardalanan naung tabulisya ka amanginang. Ido asaro kapunguan na tua-tua talansia nung sangat tu umuri bah dang haulah hapi poso. Kalau begitu cepat berlalu. Dang haulah hapi poso. Boha, adong dope hita nasanga merenung sejenak merenungkan selalu akka perdalanata dohot dan dohonota akan aneng masa. Alai pangidua kuti hita ka amanginang, saya pasti do adongi. Ini panggiduan. Saya pasti do adongi ka amanginang mamereng majolo hita boti. Boy do nuaing dibayar ko kamu sudi akan nama saon. Na di Portibion, na di Tangrangon. Na ditoppa di bata. Mula kajamitan waing di pahobar itu minggi ekologi. Jala tahap main waing tu akan naniay ni akan natuatuata si haporas do akan na jonok taringot tu masalah tutup TPL. Ya, yang sudah 40 tahun lebih dipakai oleh TPL. Takulah saat kita taringot tu akan dia manuangi. Kalau begitu luar biasanya, alam ini juga dikuras dan tidak terawat. Dalam sempak dupini hilala ala itu bado jabuni inuku. Mula dong akasongan sotabo, teridokodo bau on terina. Nang berengot tadi kamang di pasahat debata do saduguna du Portibion alai Roma jolmai ala ni mokusna dang be parduli. Tu kebersahabatan dengan alam. Bulu tabirin selalu tabayak koni selalu nak keamang dohot nang panopan di bata tu hita selalu guna. Di pasahat di bata hamu aka amanginang tumo nang indaun. Nang idway? Bulu hubayak koni. Bulu tabayak kon boleh bayak kamu nang songol dia do di pataru di pasahat di bata hamu tuluat Tangerang tubo nang indaun. Laos di luas di bata hamu mangadubi kana pait. Las di luar debata du kamu nuaing di luar debata kelas di roha. Jalan di pasik kopi sahat tu sadarion. Di malas debata ada selalu nakamang nama saya. Sahat ho tu bonang indaon. Kau nak kabarita ni hamu kaamang ina anggutik ini saya simpang Islamic Center namang satu son. Wah. Mau madalani merbutul-butul segala macam ni nah. Dia hamu jalingot tamu do rasa muknai. Las di bagasan nido satu bagasan tiko di luas di batado hita mangadu biakan napait. Di luas di batado hita mangadu biakan las di roha.
Jala di pasikop di satu bagasa sanuaria ka amang. Apalagi tu akka na tumua teh. Karena matuma nung ay ngakalan siya. Nang adong akay nakon na nuay nang karejo do akalan na asing. Adong monwen nga sumarkamulian, adong mana sumanguli. Semua itu menjadi bagian dari perenungan kita. Jadi bagasan ka perenungan ini maka tubuh suku-suku di hawa kamang nawar neng guru ko nate. Bagat dunia nulido. Natuk songunang manenendero, nasongunang nasongudido. Semua kita merenungkan. Sudah kita merasa terbeban. Bagaimana ini, bagaimana ke depan, mamering akan masa depan. Nana tabereng, alay nakidok. Ditop pada batado isaluhukna. Song nakitrupuk na tabege kamang. So akan natua-tua kita nakin, ada kerinduan. Masih dohonot tanung tabereng saduhuk na nakina ni song nang ijahon ni amata situ tempa 1000 nakid di episteli natapadumu tu evangelio. Nung tabereng sudi akan namasay, nung dilapatiho sudi akan namasay, nung dilalaho sudi akan napaiti, do saluhu akalas dirohai, masih dohonom mutu debata. Totu kodohonom ma, tung pardenggan basa do Jahoba, balgado asini rohana. Amin. Tadok kojo. Tung pardenggan basa do Jahoba, balgado asini roham 2-3 ya. Tung pardenggan basa do Jahoba, balgado asini roham. Itu. Boleh dilahun yang au napait. Tatung dohonomu, Tuhan, koran napait do huai, tidak mungkin. Kalau nahacik do huai Tuhan, tidak mungkin. Pasti lebih banyak yang kau terima adalah kasih setia Tuhan. Itu. Boleh penakin hujo bamarhite kiris ni on, teng termarsiadu hita nakin, anggo dihilale mana dengan bahasa yang dibata, pitur picitun dari. Sa nama habe Salduni huriaw. Ay nawaran wai. Itanya ko matutu. Ang ngapalay fasilitasi huriaw kiris na bani-bani menutuk kadat dan lagi. Mula soroy mana. Kusoni no sa sito nakamang. Dan gabi dong. Sa dia bisa juto. Ay nawaran nengon. Ay pa matutuin na. Ujungnya gabi gulang di garjoy, gulang dia gabi kiri akan seringkan. Ini menjadi bahaya. Apa? Ada risongon tidak di balanga. Di palastik rupani, itu HP. Dan datu dia behepenge. Ya, tu dia kunia macam belgia dia kamang. Apalagi adong musing na moding. Adong naneng moding, berkau mah. Pasti do tusi adong kan semunga. Adong dusi palang hitam. Itu. Ada soro amata kitu dewan dia kunia mang situ hari tonga. Saya ilop imana do tangan na tuha sutu ngalung na moding rua so. Aulah mudik sahalak tersedia amang ritonga 2 juta. Songunang mau mudik 1 ujung tahu perhurian obah. Boleh mudik bang ngaminus be. Ai 1 juta na manakin sa M. Anang kapo to ming. Alay basi siap mak nang benoto tak narong dah. Asona Tuhani kita. Alai kerinduata tol khasita saat tahun 2025 on. Di pasal Tuhan tak akan baga-baga. Nah tapi nakin adong akan napait, adong na memang mabek kita tidak nyaman di dalam kehidupan ini. Alai dohonot tama perdinggan bahasa do Jahoba balgado asini roham. Iko songolido haluar sa sibakudap tau na kamang. Sa ikolobisan nido na tapi kiri. Ungkapan-ungkapan na songolido ikon haluar siyan akan na porsea. Itu dah, aku na sa porsea do. Barang boy do holon na. Kita pun nak do holon na, daong holan na pait do kuai Tuhan. Pasti do holon na songoni. Alai aku halak na porsia lobisyan na kupikiri dipatu pa di bata. Lobisyan na husakabi dipatu pa di bata. Natabi ngol-ngolan na Tuhan si bata. Noliata ma nunga di pasahat to serokak metodini burukor. Martangi yang batutu Tuhani. Buhama asabu miseng mangihut saluhuna. Waktu dah honon tama di bagasan hoi-hoita. Alay unang gabi sumar pakiri mo kita di saluhut akan namasay. Jala ino na tabiring nuain di bagasan trupuk di Koloseon. Somal do trupukot di guari himne Kristus. Ya. Alay macay puitis jala teologis do hata na dipaki di soon. Ima patakason haiseon ni Tuhan Yesus. Ise do ibana.
nakpe siap penjara do di surat si Paulus surat ka amanginang alai mulut aja surati secara keseluruhan itu pokok tumakas di patorang ise do Yesus itu pokok di do ka amang dia mengedupi ka ajaran sesat ya perpuda haliluon narotu huria kolose puda haliluonon nunga tu sangat mengganggu hapor siau babu belum perpuda haliluna ka amanginang kebe so minoto be dia na sitong dia na salah kebe so minoto beto bulu bagudaku aka bidat udang aka perpuda haliluon ajaran palsu mandok pawa holam marhite pati ni si Yahudi do dabo haluau alani kok gabirado tamma aturat taring tu si panganon si inumon hari raya sabat do akan asing taring tu Yesus di dok nasida ya Yesus holas si palua todi di ya Yesus holas si palia jiwa ni jolmani dang dohot paluahon sadok hadirio ni jolmai bingung ma jolmai ai dia do si nuang si utono-tono ujunga Roma nakiri pasiko turpona ka amang didok ia Kristusi ima suman ni debata nasotarida gambar Allah yang tidak kelihatan itu gambar Allah yang tidak kelihatan lapatan na dosdo doho debata manifestasi yang sempurna na 100% ibadah debata dada holan songon foto dada songon holan bayangan manang sumas-suman ibana alai dosdo hadirionna dohot debata sudena adong di debata adong di Yesus kadohonota amanginang dia adalah kepenuhan Allah itu saridok di Matius 3:17 taringo tu Yesus odo anakku haholongan ni rohaku do ibana tango kamu ma ibana asa salu na nakinata jaha bahkan dapat duahon didok nang jol mape ditoppa debatado tudos turupana dohot tudos tu pangalahon debata segambar dan sepeta dengan Allah bahkan napa tuluhon didok museng ibana do naparjolo tubuh sen natinopa jala saluhut na adong ditoppa debata marhite marhapatia tu ibana do semua berfokus kepada dia bahkan napa pator do Yesus do naparjolo hehe sen namate jala rona palimau Yesus do uluni huria jala parpudi do Yesus do mabahen pardenganan do pardamian di jolma tu akka debata doho jolma amanginang di jamata saunari bulu talapati sudi nakin pertama kedua ketiga sampai na parpudi macarekot do situ tupe opopta na idok nyahatan di batali terpukon puasa torot do halak nuaing na sering bingung menyikapi soal makna hidup nunga torop halak nuaing dang apala malobe ibana menyikapi identitas dan arah hidupnya. Mengapa? Karena mereka menjauh dari Kristus sebagai sumber hidupnya. Mulalam dau halak sian hatan di debata, mulalam dau halak sian identitasnya sebagai pengikut Kristus, maka akan semakin lama, semakin liling lam suatu si ido isido ibana. Nama nopa ibana isido. Bahkan dia sebagai identitas ciptaan Tuhan, dia tidak akan mengetahui lagi. Alanino gabe bingung mai mana? Nung bingung imana lamar lomo-lomo ma di bagasa padanmu karena tidak ada identitas yang jelas. Bingung do taringot tu makna hidup. Ai torop do halak mandok ka manginang, untuk apa kita hidup? Mereka merasa hidup ini hanyalah rutinitas saja. Garejo, mangan, modum, bahkan itu diulang-ulang rotasinya. Nah, tidak memiliki tujuan hidup yang jelas sehingga walau sudah punya banyak uang, walaupun sudah banyak pencapaian, mereka merasa hidupnya hampa, tidak ada artinya. Beko kamu juga. Gulu ngasongoni joloma, ya. Nunga gudak kepengna. Nunga adong aka pencapaian-pencapaian, tapi merasa hidupnya hampa. Tidak ada artinya. Kenapa? Karena memang identitas dia sebagai yang diciptakan oleh Tuhan, dia tidak merasakan itu bahwa pencapaian itu, harta itu dan apapun itu istilahnya, dia tidak merasa itu dari Tuhan. Idun rohaku asa
Bulu sota hilalai no ni sepabahidan di bata, ido asa adong nekolna gabe huli mahita. Masih lolean. Gabe huli mahita kikir laho mangaleon akan polusi urupan. Ini mungkin menjadi perenungan bagi kita Amanginang. Firman Tuhan ini meyakinkan kita bahwa kita adalah milik Kristus. Molo tahilalado kita milik Kristus, dialah yang menciptakan kita. Dan karena dia, kita adalah menjadi manusia yang berdosa, yang tidak bisa menyelamatkan diri sendiri. Alai nungagabe tapasahat diri ton gabe ibana juru selamat pribadi. So kenapa sope totukon takas dor moton nasida ka Amanginang. Asal dok nasida sama do sudia ka juru selamat. Toy mak handsome don ganteng do jadi mak enggak juga. Karena poso sudut na poso tung dengkado situ tu hatorangan ni trupuk jamento tarengu tu keunggulan di Yesus. Nama cai adulsen akapuda perpuda haliluon di Kolose. Alabeha. Amanginang perlu botota. Ido saidok dang adong nasahat tuamai Yeso marhitesian. Yang go aka juru selamat nasingi aka Amanginang hola sipa tududalan do. Ingat itu remaja na poso bulu. Bahwa juru selamat kita itu adalah juru selamat manusia. Jika ada juru selamat yang lain yang Anda ketahui, itu hanya petunjuk jalan. Sipa tududalan di hola Yesus do. Sian aka juru selamat nabarani madok songoni dangadong naparani madok audu dalani do hasit to dangadong nasato mai Yeso marhite siana salinari omaki unggulan ni Yesus tai alani undang sempat kamu bermain mata kepada juru selamat yang di dunia ini akan bahaya sehingga kamu tidak menikmati lagi sebagaimana identitasmu yang sebenarnya sebagai ciptaan Tuhan yang penuh dengan keterbatasan. Tetapi kita menikmati itu. Kehidupan itu walaupun ada tadi na pahit, na tonggi, sehingga kita tidak lagi bingung menjalani kehidupan ini. Itu naroh aku nakina kajamita muna ka Amanginang na luar biasa. Sangat doho Tuhan. Manatap na tinopami. Ya, senari kami senakin doho amasion. De bata. Macay. Dute. Nasangapi. Pinuji ma. Guarmo. Terhapal di tadi lagi. Aina kina perpulia mahutayan terbunian terhujuk perpudine. Nenggabe lebet terus. Kalau mungkin itu versinya. Sangat do Tuhan. Di mana kin di parari kami sebut amasio manakin de bata nasamai pinuji ma guar. Itu di minggu ekologi kama Amanginang. Buhara tutu sude merhasak pidong galubang mamuji di bata. Sude. Dan mamuji di bata. Alanido di bagasan minggu sadario sude ditopa marhite Kristus. Yakinkan diri kita masing-masing Amanginang. Penatinopa ni di bata do. Alani belum na dilalahono natinopa ni di bata do. Hargailah dirimu sebagai identitas kerajaan Tuhan. Pajongjong madirim ditonga-tonga ni natinopa ni di bata gabi pasu-pasu. Tu sude, tu portibion, naong pinasaha ini bata. Takasdo, ditilik, diida, di dulu di batan wang dari bagas rohami. Masih dohonomu. Tong dohonomu naki. Tung pardenggan bahasa do jahuba. Belgado asini rohana tuau. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasat rohanami tu di bagas tikyo. Alatu macai takas do Tuhan di hilala rohanami pabahenamu. Itonga-tonga ni sudi padalal ni nguru namion. Oro Tuhan na parjulu tubuh senatinopa. Dala saluhut na adong di topa ho marhite-hite ho marhapatia tuho. Dala ido di hilala rohanami Tuhan. Marhite ho marhite hatami di topa ho saluhut na adong. Sadang natinopa, oh Tuhan nalai di tubuh honjol mak.
Aladang adong na majari na tinopay anggo so marhite siyako. Kala ima na huhilalahami satu bagasa tikyon. Ito pahodo portibion sa luhut pangisina. Ito pahodo hami Tuhan. Asa toktong ngulu nami makilalakon. Isido hami. Isido ho Tuhan. Ito nga itong alipadalan ni ngulu nami. Asa unang mago, identitas nami so natinopa. Ito nga ni portibio. Asa unang murah-murah kami Tuhan. Tupoda haliluon na boy masusay mengganggu haporsiyan nami. Alay huboto kami ma Tuhan. Kasitongan na siya koy. Ala nunga o gabi sipalua na marmudu-mudu kami di sisik ni porotibyon. Jala tusima kami Tuhan marhabatean. Kung kami ng bangso batak na di pasadaho kami Tuhan. Gabi bangso marga ng maragam-ragam gabi sada pamatang mo dito nga ni porotibyon. Jala ido na hoko kami Tuhan di panidangyon nami. Panidangyon ni Huriam na madok iya huria ima perpungan ni akana porsia di Yesus Kristus. Asa ido Tuhan merlapatan may na pamatang mulu kami. Jaladang tersirak ko sian huriai nang kami pribadi lepas pribadi. Ramotamu jala paso-paso ma Tuhan huriamon. Karuas ni huriam semelidak dan sekolah minggu 1 na magurang. Perlu mo may di bagasan tikting na masa do akanan ng masa na hubigi kami Tuhan. Paso-paso ma. Ruas ni huriam martabat di bagasa tikyon keluarga ni amang roidon muda julu buru silitonga na maringanan nuan di wik eprata. Ang bijakon huriaon sadarion di permingguan manugot. Kung ni Tuhan nang akka nas niroha na yung sipatu paun ni huriaon. Nang majalo paso-paso pardunga sa repion, anak do boru ni huriamon Aldi Ronaldo Manik si Hotang. Anak niya manami Jampi Mandi Manik si Hotang inang Rumida boru sinaga. Toh orwana Winda boru silaban. Boru ni amang amsir silaban inang boru sinambila. Koma Tuhan di patujulu na sida. Ito nga tongan niya kaulaw las niro halo ulaw ujuk pesta. Asa homa Tuhan di pangasahon. Unang mga sahu gugudo akapikiran. Asa sikop jala buno ni gabi sada pamujion di guarmu nabadiyay. Hali Tuhan songunang kapertangyangan nanay sepatu paun ni huriaon. Homa Tuhan na makubasi marhita kanaposom. Do akapesta gutilon. Nanay sepatu paun ni huriaon di bulan Oktober. Paso-paso ma Tuhan. Dia kapanitia na nuluhon ni ketua amang situa insiniru saragi. Asabu Tuhan marture saluhut nai jala patuk ko ni sian huasomma. Jala boy sudiros ni huriam marlas ni roha mamuji do pasanga poko di bagasan aka ulau do aka ibadah. Ali Tuhan bagasa tikyo penak pato paon ni huriau mamarhiti aka pengajar perguru malua. Rap ma naringoti aka persiapan dasida di aka persiajaran do akan humar tu sila Tuhan. Tentu udang mahami manangi-nangi. Do mamutus so ni aha makasih paredion nami di salubukna aka persiajaran do aka persiadion dasida asalam tu di posna. Ali Tuhan pardingkan basa. Dari patupa huriam do di bagasa tiko minggi ekologi. Jalan nunga hubegi hami bimbingan pastoral sian iduk ni huriam HKBP. Asalam bersiajar hami Tuhan la merawat alam. Pinaumat matutu Indonesia diri nami sadiri nang di lingkungan di gerejaon. Tonga-tonga ni na boy huraduti hami. Dohot akka sosialisasi na hubigi hami di bagasa tikion. Markite uluan ni huriaon. Oma Tuhan na patumuh-tumuhon ni sudi asalam apit jala martodi nang kakaudaw nami La pature-turehon di tonga-tonga ni sudi kaparsambaon nami. Pargugoy mahami Tuhan. Laho mangulaho ni jala tongon di bagasan sadarion ali Tuhan. Nunga di patupa huriam ima kiris ni huriaon
laho padorason pahato pemai tuaka generasi nabui patongoton saluhutna kaperluan terlumubi mainang di akka identitas aplikasi ni tata ibadah do arta jemaat nabu akses kami nabu hubere kami hatop yakka informasi nama perdomuan tu huriaw so lima Tuhan nang karuas ni huriam na di bagasan naka parsahiton noaeng di bagasan naka pemulihan na di rumah sakit tangambu na sunda badia ma Tuhan lahu majama pamatangnya karuas ni huriami na pasudorohanami Tuhan leno muhamalumon ahi pason toktong manasida marsihohot marsigatung tuho ali Tuhan di masanya ke pemulihan ni song ninang namarningot aka ulang tahun hasosorang tu portibio dohot pardunga sari tong matuhat tuho hami pasahat to ni jala dohon naima tung par dengan bahasa do Jehovah balgado asini roham ali Tuhan tuho mahu pasahat kami kuriaon sudia kapakubasyon na doho nang aka hajuara bagason cidabu-dabu parhepengon ni hurion nili Tuhan alanima Tuhan oma Tuhan na mga ramoti mamasu-masu ruas ni huriamot Tuhan aka arta nang linom iti nasida boy topi ko ni nasida Tuhan laho pagadahon harajamu marhiti aka kategorial di huriao boy pakyon namin noni masagihon laho parato barita nauli di tonga ni huriao nang diduru ni huriope atong ibagasa sa minggu 7 lalu Tuhan naposom paborhaton ruas ni huriam naro di bagasa tiko tu akka ulaw na sida sa minggu 7 lanon paborha ma Tuhan buhilalah kami pardingkan bahasa doho balgado asini roham borhat mahami mga sauko di bagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Maret di mahita tapasama peliata Kuramasion tung tarapul rohaki mingot dengan bakti dan terasa berhargana gambar batas nanggodana disondangi
hari Kamis. Hanya song leader. Mahita tadi honana bangihun. Ay huwag kakas, hagugon ni Tuhan. Todo na sa hatudusan, natutungho pa sa ngapon, las rohaku Tatangi ako ma peliata. Alini batama namin na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silolehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihom mitu hami pelian nami tuho. Tejalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasi ang hami pelianon. Pati buluhon harajaw munitonga-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam utada hami gudang ni sidol de homi tu hami. Asalam gergir hai mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata para gugur naso hatudusan, para si rohana sumurung aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Nama dok moliate do hami tu hosian nasa rohanami ala diudut hohosanami rasi rasan waing. Jala di joho hami marhiti-hiti barita nauli Tuhan uluan nasura sunda. Itu pakodo hami marsonak-sonang manangi-nangi hatam dabadie. Say pahot madi hami ro di pinoparnami jamita nasian hatam. Aku nilih hotu hami si parmahan tiroi mahuriam ai hodo pangodingan dohot hapurusan yakka namar sitaonon ala ni guarmu. Lio mahamu bau ni roha dia kasih pilih begu do parugamo na asing asa saluhut jol matu madaho jala mamuji guarmu. Pasu-pasu masaluhut par guru akan nanaing masuk tuhara jaumu
do saluhut akan anaing maka tidakon haporsiona. Asa tunggabe ruas na mangulu na sida di huriami. Tabay maasin rohan di pamareta na gumonggom hami. Roli saluhut dengan nami pangarajai. Pasu-pasu masaluhut akan namartoho na di bagasan huriaon. Parbadiay madohot namardonga saripe. Separuhay manasida mengajari akai anakon na. Anilehommu tu nasida bi. Pasu-pasu saluhut pangomoan dohot ulaon nature. Pada umasian hami toru-toru natamahian mangunai tu hami. Jalalehon udah dohot lasniari di tiki nabi. Apuli masaluhut na mabalu dohot danak nasopok sebarama somarina. Rodi saluhut akan namarsain akan napugos dohot akan na di bagasan pangucunan. Patuduhon matu nasida roham namarasi. Asa di boto nasida pasangapon warmu na badiai. Urupi ganup natar sosak ale si pangulu hajol maun. Padungo mahami marhiti-hiti siat tod di parbadia asa hobas hami di hasusudan di bohal nami. Saya pargugoy mahami asa huhabiari hami ko salileng hami mangulu. Ia mati hami asa toktong mien hami di bagasan asini roham. Maradian hami di bagasan damem jala mulak mangulu hami ala ni hagogo ommu. Lau manean na nihirim ni rohanami hiyan. Ima hasunangan salileng nililengna marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di banua gijang. Saya pinarbadi ama guarmu. Saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di banua tongan sona di banua gijang. Lehomatu hami sandarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo panesan nami di dosa ninongon namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangucunan. Padua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajan dohot agogo rodi hasangapon saleleng di Jaloma pasu-pasu siatu hata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasoro homa damena tutodim. Amin.